Kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ya kan? Kiro anak gadih tu atinyo lah di dalam lo. Ya kan? Nyo baleh lo pantun ko. Jo baso Inggris, indak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Taluak Kabuang. Ah, kecek anak gadih tu. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati. Iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo baso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Muhammad itu Rasul Allah. Dan orang-orang yang besertanya atau yang seiktikad dengannya adalah orang-orang asyidda'u 'alal kufar, tegas dengan segala kekufuran. Ruhama'u bainahum. Kemudian orang-orang yang beserta Nabi Muhammad yang bisa masuk golongan beliau, ruhama'u bainahum, berkasih sayang, tolong-menolong, bekerja sama sesama Islam. Kemudian yang ketiga, orang yang beserta Nabi Muhammad itu, tarahum rukka'an sujjada, Setiap hari dia terlihat rukuk dan sujud. Sudah berapa tu? Tiga. Tiga, empat. Tigo baru. Nan kaampek, tarahum rukka'an sujada. Terlihat bekas dari sujudnya. Inilah ayat yang dibaca oleh anak saya yang membaca Al-Quran tadi. Alhamdulillah, dengan izin Allah, salamo ambo mambari pangajian, ikolah baru ambo mancaliak untuak mambangun musala, ado lelang kue, lelang singgang ayam, lelang buah-buahan. Ternyata ini membuahkan hasil yang sudah sama kita dengar sebentar ini, terkumpul uang sebanyak 20 juta. Saya doakan kita yang terlibat malam ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Kata-kata penghormatan kito sarahan se ka Allah lai. Rasonyo awak ko bukan urang se menghormati Allah, tapi kalau ndak korupsi. Jadi kini urang-urang korupsi, bia di tambang, bia di minyak, lah mulai cameh. Karano menteri barunya, Menteri Keuangan, itu tidak akan membiarkan itu. Dan dia sudah mulai bergerak. Sebentar ini saya dengar pidato Pak Prabowo di HP. Beliau menceritakan Khalid bin Walid, panglima perang Islam yang gagah berani, yang tidak pernah kalah dan tidak pernah takut memberantas segala kejahatan. Mudah-mudahan kejahatan-kejahatan pajak yang selama ini, yang tidak membayar pajak tu, Pak Camat, Pak Camat ni lah pai. Alah. Iya kan? Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, ado ndak nan tak mambayia PBB? Ka lai kan? Ha. Perusahaan-perusahaan gadang indak mambayia pajak. A, nan ka dinaiakan pajak untuak urang nan ketek-ketek ko jo. Mudah-mudahan dengan Menteri Keuangan baru ini, ya kan, akan berubah kembali bagaimana rakyat yang selama ini tertekan, mudah-mudahan bisa terangkat derajatnya, ekonominya, kehidupan rumah tangganya, dan segala macam kegiatannya. Amin ya rabbal alamin. Jadi, kito uraian ayat tadi, yo. Bu, ibu ingin ndak masuak golongan Nabi Muhammad? Ba mangko bitu? Karano Nabi Muhammad tu masuak sarugo. Tantu sajo seluruh awak ingin masuak golongan baliau. Ado ndak urang nan mamiliah masuak golongan Firaun, Abu Lahab? Ado. Jan ibu kecek ni ndak. Sia? Urang nan masuak Islam tapi ndak salat. Nah. Ado ndak di Bunguih Taluak Kabuang ko nan urang awak siko? Dahulunyo Bunguih ko, ko ndak Kota Padang ko doh, Kabupaten Padang Pariaman. Kemudian Kota Padang diperluas. Ado ndak orang beragama Buddha nan urang awak siko? Kecek Pak Datuak ko tadi, sambilan suku. Ampek suku lain, Caniago dibagi limo, jadi sambilan. Ah, urang sambilan suku ko ado ndak nan baagamo Buddha? Nan baagamo Kristen Ortodok? Nan baagamo Hindu? Indak. Urang Islam ndak salat, ado ndak siko? Ah, iko nan manjadi masalah. Ah, urang ko mancari bakumpua ndak jo Nabi ko doh. Jo sia? Jo Firaun, jo Abu Lahab, jo Abu Jahal. Katigo-tigonyo masuak narako. Ya kan? Jadi, sampai manyampailah kito ka anak bujang, ka anak gadih, jan sampai inyo ndak salat. Nah. Bamangko jo Abu Lahab, jo Abu Jahal, urang nan indak salat ko kawannyo, Pak Ustaz. Karano urang maninggakan salat tu manuruik Nabi, itu kafir. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Sia nan sangajo maninggakan salat, maka kafirlah dia. Saya yakin, Bu, kita orang Islam yang bersyahadat ini, Pak, ndak amuah dikecek kafir. Lai amuah dikecek kafir? Ndak. Awak orang Islam, ha? Iya kan? Tapi ternyata orang meninggalkan salat, kata Nabi, kafir. "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Jadi, ingek-maingeklah awak, yo. Kalau suami ibu ndak salat, yo ibu kanaan inyo. Manganannyo tuntas-tuntas. Jan sakarek-sakarek. Ado lo ibu-ibu ko suaminyo ndak salat, lai inyo ingekan, pi sakarek se. Da, iyo, sajak awak manikah uda ndak nampak di ambo salat. Kini anak awak sorang padusi. 15 ari lai awak ka baralek. Nan manikahan anak ko adolah walinyo. Walinyo uda. Tapi uda ambo liek indak salat. Kato agamo Islam, ayah nan indak salat, ndak buliah manikahan anak. Da. Anak awak sorang ko nyo da. Si buyuang sinan, si upiak sinan, ubek jariah palarai damam, si dingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Guno samkandih kito ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kito gadangkan, ka ganti kito kok tuo. Tapi dek uda indak salat, lai sampai ati uda rasonyo, Pak Kua nan ka manikahan. Iya kan? Salatlah uda, lo uda. Lah sudah si R nikah beko, kok baranti uda, baranti lo lah baliak. Itu namonyo indak tuntas. Sadangkan kato ayat nan dibaco anak ambo tadi, orang yang sekelompok dengan Nabi Muhammad itu asyidda, harus tegas kepada orang-orang yang engkar meninggalkan salat. Bia itu anak, bia itu suami, bia itu istri, bia itu minantu, bia itu cucu. Ambo, anak ambo di Jakarta, cek. Kini ko murah caro maingekannyo nyo. Di WA sajo. Iya kan? Nah, di WA sajo. HP Android ko kalau lai ado paketnyo kan bisa sajo awak ngecek kama. Lai amuah ibu tuka HP ibu tu jo iPhone kan agak maha balinyo tu. Tapi ndak pakai paket, ndak amuah dipagunoan tu doh. Pambayia anjiang sajo gunonyo tu nyo. Iya kan, awak dikaja anjiang, dibayia je tu. Iya kan? Nah, atau nan partamo, jan ragu-ragu ka minantu ke, Bu. Minantu tu anak. Iya kan? Sutan, urang lah azan, Sutan, ka musajik awak lai. Musala awak kini rancak. Tadi malam lah dapek lo pitih 20 juta. Ka batambah lo bangunannyo tambah rancak. Dindiangnyo lah keramik rancak. Pintunyo baitu pulo, ka surau awak. Ambo baitu, Bu, minantu ambo duo, laki anak, nan tuo namonyo Rusdi, gala Rajo Bujang. Hanyo Rajo Bujang ko ambo imbau ko. Ndak namonyo doh. Minantu ambo nan bonsu, anak ambo nan bonsu padusi lo, tu galanyo Malin. Jadi parak siang kalau ambo ka surau, urang lah azan, Malin, urang lah azan, jago lai. Ado lo mintuo ko takuik manjago minantu. Baa mangko takuik ibu manjago minantu? Minantu ko tiok pulang di ma se, nyo mambawo martabak Mesir. Mambawo mi ayam. Iya kan? Kalau ambo kecekan inyo ndak salat ko, beko ilang jatah tu beko. Ndak nyo bawo-bawo pulang lai. Itu namonyo mintuo gadang sarawa. Tidak bisa sekelompok dengan Nabi Muhammad. Iya kan? Sapanjang nan ambo lakuan, ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nyo tasingguang. Kenapa? Ruponyo anak ko pambaco pulo. Pambaco buku agamo. Apo suo dinyo? Baso mintuo tu samo jo ayah awak. Minantu tu samo jo anak. Tandonyo baso minantu tu samo jo anak awak. Contoh, ibu baminantu, anak ibu padusi, baminantu. Ciek cucu baru, iya kan? Anak awak maningga. Awak janda lo. Tapi mudo baru, dek capek basuami dulu. Ha, anak awak maningga. Ah, kecek awak ka minantu, kok galanyo pakiah, kiah jo amak salah nikah lai. Ha. Ndak buliah doh, Bu. Kalau lah nikah urang laki-laki tu jo anak awak, mati anak awak, walaupun awak mudo, inyo mudo, ndak buliah diambiak ka suami doh lai. Karano nyo lah manikahi anak awak. Lain pasal kanyo nyo ndak sempat bergaul. Nyo nikah, pi ndak sempat bergaul. Nyo maningga. Ah, supayo jan lapeh ka urang lo pakiah, ambo salah. Ha. Buliah. Tapi balum sempat, acu itu anak minantu tu samo jo anak awak. Jadi jangan ragu-ragu menyampaikan kebenaran kepadanya. Untuk apa? Supaya ibu sekelompok nanti dengan Rasulullah. Nan kaduo, kalau kito ingin basamo jo Nabi Muhammad masuak sarugo, ruhama'u bainahum. Binalah taruih kasih sayang nan sarupo iko. Iya kan? Ah, kato Nabi, mambina kasih sayang ko, "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Ibu-ibu, Buya lah 73 tahun, 3 bulan. Iya kan? Bara umua tangan Buya? 73 lo. Sabahnyo kan sakali lahia sado ko. Ndak ado tangan lahia kini, bisuak kaki, ndak ado. Tu dipasambuang di lua, ndak ado. Satau ambo, tangan ko ndak pernah bacakak. Jam talatak di tangan kida. Nan mamasang tadi sia? Tangan suok. Lai ado nyo bingik? Indak. Nyo pasangan. Kalau ado jam tu bakabuik, nyo tolong maapuihan di tangan suok. Sudah tu, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kemudian, kalau bamangko ndak bingik tangan suok ka tangan kida, nyo tahu nan maawai-awai nan kumuah nama? Nan kida. Ah, pakailah dang jam tu. Pakailah cincin. Bialah ambo tukang pasangan. Tapi giliran gulai jawi jo cubadak tadi, sia dapek? Tangan suok. Tangan kida, nyo rela sajo. Iya kan? "Silakan engkau makan, Besti," je. Ah, gitu. Iya kan? Ndak lah ado ambo doh. Ambo dek itu awak urang Islam ko taruih andaknyo. Jan bamusuah, Bu. Batetangga, badunsanak, suami istri, anak jo minantu. Nah. Bu, lai buliah ambo batanyo, cek? Ibu ma nan sayang ka minantu kayo jo minantu miskin? Hah? Kalau ibu ingin masuak sarugo samo jo Nabi Muhammad, jan dibedaan. Malah kalau manuruik ambo, nan bakakurangan ko minantu dari awak, itu dibantunyo. Ah, sabagian urang ndak. Kalau kayo minantunyo ko, Sutan Palindih je. Ah, kalau bansaik, setan ibilih je. Ya, jadi orang yang seperti itu tidak mungkin sepayung dengan Nabi Muhammad. Nah, kalau gata-gata tangan kida, lai mintak tolongnyo digawik lo? Indak. Lansuang se nyo gawik di tangan suok. Iya kan? Ndak ado mintak tolong dulu tu. Lansuang se nyo gawik. Kalau layuah-layuah tangan suok, mintak tolongnyo diuruik? Indak, diuruik se dek tangan kida. Aco itu awak taruih andaknyo di kampuang ko. Kalau kito baitu iduik, bapak-bapak, ibu-ibu, sagalo karajo nan barek pasti ringan. Sagalo nan jauah pasti dakek. Karano kito pasamoan dengan rasa kasih sayang. Sajak di rumah tanggo sampai masyarakat banyak, tetaplah seperti dua tangan. Nah. Wala takun kal ainain, jangan kamu seperti dua mata. Bu, ibu salamo takantuak, lai namuah mato ko baganti-ganti? Ya kan? Aden takantuak yo, waang bajago-jago yo, nan kecek mato suok. Lai namuahnyo? Cubo lalok ang, den lalok lah. Jadi mato ko walaupun badakekan, nan mambatehnyo tulang iduang, tapi ndak ado toleransi. Ndak ado. Masuak nyamuak ka mato kida, lai namuah mato suok manolong? Mangangak jo lah angkau lah, cek. Ya kan? Ah, tu. Ah, bara ka rancaknyo ajaran Nabi ka awak tu. Kun kal yadain, wala takun kal ainain. Dalam ayat nan dibaco anak ambo tadi, ruhama'u bainahum, mereka berkasih sayang sesamanya, selalu bantu-membantu, selalu tolong-menolong. Ibu, ambo suruah, kalau bisa ibu yo, kok lai bisa, pai bisuak di ma nampak di ibu labah inggok, dakek-i. Pi jan digaduah. A caliak jarak 2 meter labah tu, nyo ndak namuah mantak awak tu, rasa ndak digaduah. Nyo manggarik taruih. Urang kini manyabuik sirkulasi. Nan di lua ka dalam, nan di dalam ka lua. Ai nyo ndak sarangnyo nan gadang tu doh. Labah tu nan saliang mamacik. Dek banyak. Jadi nyo pacik bapacik samonyo. Abang ko nyo manggarik taruih sirkulasi. Kalau di dalam, angek. Nan di lua, dingin. Kalau ari ujan bagai. Jadinyo baganti-ganti. Nan angek tu ndak angek taruih, nan dingin ndak dingin taruih. Hanyo manggarik taruih tu. Atu labah tu. Labah nan nenggok tu, Bu, ya kan? Itu kabanyakan labah batino. Bab itu, nan batino ko nyo suruah se dek lakinyo batalua di sarang. Kalau urang nyo ingin dapek bini nan karajo, kok dapek bininyo ko jadi guru lo. Ado tunjangan sertifikasi, ado lo pantunnyo dinyo. Ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Steba. Bialah agak gapuak asai lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova, cek. Ha. Ya kan? Ha, ya. Kalau labah ndak, nyo ingin bininyo di sarang se. Mangasuah anak. Iya kan? Ah, itu contoh. Jadi labah tu baganti-ganti, nan di lua, nan di dalam, nan di lua, nan di dalam. Jadi angek samonyo rasoan, dingin samonyo rasoan. Ya kan? Sudah tu alai labah ko. Kalau nyo enggok di batang kayu, Bu. Lataklah nan nyo enggok itu durian, durian. Lai talok dek urang maliang cilok durian tu kalau ado labah sinan? Ndak. Jadi labah tu di ma enggok nyo jadi satpam sinan. Iya kan? Mangko urang punyo cubadak, urang punyo durian, ndak paralu cameh. Nyo jago dek labah. Artinyo, urang mukmin tu di ma tingga, bia di bunguih, bia di sabingkih, bia di siguntua, bia di baruang balantai, bia di duku, bia di terusan, bia di batu kalang, bia di mandeh. tetap dia semuanya kaum muslimin tidak merusak lingkungan. Bu, jan ibu campakan sampah ka batang aia, ndak? Lai nampak di ibu patang Pak Fadli Amran dengan masyarakat Padang mambarasiahan Batang Arau. Iko lo ambo caliak wali kota tu. Ndak ado sarok di Batang Arau tu. Sabagian awak, batang aia ko lah ditembok dek pemerintah, iya kan? Lah ditembok, bara biayanyo? Pukul 10 malam, sampahnyo dalam plastik itam, hanyo campakan ka batang aia. Itu urang samo jo langan ijau tu, ndak samo jo labah nah. Dima tingga mandatang panyakik se di lingkungan. Iya kan? Atau ado jo lai di batang aia ko, lah ado WC di rumah kini, hanyo tacirik itu batang aia tu. Bu, ibu kok lai mancaliak? Kok indak ambo mamparatian bana, indak doh. Maso ambo agak mudo dulu, ambo kan pai wirid tu jo Honda se. Kalau dari Limo Manih ambo ka pai wirid ka Andaleh, kama lalu dakek ka batang aia Banda Bakali tu. Nah. Atau nampak urang buang aia di batang aia tu. Nah. Bedanyo di ibu, urang buang aia gadang di batang aia, jo urang buang aia di WC-nyo di rumah. Nah. Kalau urang buang aia di WC-nyo di rumah, nan nyo pakok tu iduangnyo. Tapi kalau urang di batang aia, hanyo tutuik kapalonyo tu. Jo mukonyo. Ikuanyo nampak. Jadi, nan nyo maluan di urang buang aia di batang aia tu, sia nan tacirik supayo urang jan tahu. Atau muko-mukonyo tutuik. Lancik e nampak sajo urang. Ya kan? Ini tidak mencerminkan umat Nabi Muhammad karena tidak memelihara kebersihan lingkungan. Iya kan? Nyo kaji awak nan randah-randah sajo nyo, Bu, nan basubo di awak tiok hari. Iya kan? Ado ndak sapanjang jalan di Taluak Kabuang ko dilatakan tong sampah, beko lah panuah nyo elo jo oto? Ado? Ka sinan latakan sampah. Iya kan? Jan sembarang dibuang. Karano sampah tu bamacam-macam lo isinyo tu. Ado cirik lauak, ado Softex. Iya kan? Tu dibuang sasumbarang tampek. Beko nyo uruang dek langau. Kemudian jadi balatuangnyo sinan. Tu lah jadi panyakik. Bu, jan mancaliak jo ilia mudiak, kamari se mancaliak. Ambo pai wirid ka Sydney. Sydney tu di ma tu? Hah? Di Australia. Iya kan? Sydney namo kotanyo, ciek, Melbourne, ciek. Iya kan? Diundang ambo dek urang Minang ka sinan. Ado anak ketek, ma nyo cucu ambo tadi, lah nyo bao dek amaknyo pulang. Malinteh-linteh siko tadi, ya. Tu bara umuanyo tu. Kami sadang makan, baputa-puta anak ketek. Mangalah anak ketek ko? Kironyo nyo mancari tong sampah. Dima sampah ka dilatakan. Sagadang tu lah nyo aja kabarasiahan di amaknyo. Iya kan? Urang Islam di Bunguih ko, hanyo bao ka tampek bauduak tu puntuang rokok. Cubo bayangkan, kok indak ka sato awak mambarasiahan tampek bauduak tu, jan dibao puntuang rokok ka sinan. Lai tadanga dek apak tu? Itu pasti laki-laki. Iya kan? Ini. Jadi, ado tong sarok di lua, sabalun awak masuak ka tampek bauduak, kito buang dulu. Tapi, kalau ambo maanjurkan, jo marokok-marokok ko antian. Iya kan? 4 tahun se baranti marokok ko, Bu, ditabuangan pitihnyo, bisa untuak umrah. Kalau lah 30 tahun marokok, lah bara kali umrahnyo tu? Akhirnyo ambo batanyo ka ibu-ibu lo, buliah? Ibu ma nan suko suami marokok jo indak? Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Iya kan? Alasan ibu apo? Ha? Pitih kalua. Itulah iyo tu mah. Kalau ambo, ambo kan laki-laki ko. Bauncik ayam kecek urang rumah ambo dulu, muncuang marokok tu. Ambo dulu parokok. Bauncik ayam muncuang dah aja. Ah, itulah bayan. Iya. Ah, tu sudah tu nan kaduo, ambo kecek sajolah yo. Kami dulu dek gaji ketek, gaji tu tanggal 19 lah abih. Tanggal 19 lah abih. Tanggal bara lah banyaknyo? Ha, 30. Atau utang lah pau lai. Baiko lah gajian mambayia utang, dah. Banyak nah utang rokok udah ko. Ah, sajak tu lah ambo baranti, baranti ambo marokok lai. Gadang lo utang rokok tu. Atau nan katigo, Bu, satagahanlah suami marokok lai. Karano di sarugo ndak ado rokok. Supayo nyo jan tagamang nanti kalau masuak sarugo. Tapi kalau ingin nyo masuak narako, pariak sajolah marokok. Iya kan? Ha, tu. Iya kan? Nah. Ustaz Samad manarangan, ado rokok di sarugo, Ustaz. Kato baliau, apo nan dimintak di sarugo tu, ado. Apo nan diinginkan, buliah. Cuma kalau ka manyalai rokok tu, kecek Ustaz Samad, pai ka narako lu. Ah, nan kecek urang batanyo ko, ai, ai, ai. Jadi, umat Nabi Muhammad memelihara ya kebersihan diri, ya kebersihan jiwa, ya kebersihan anggota tubuh, ya kebersihan rumah ibadat, ya kebersihan rumah kita. Ya kan? Ah, mudah-mudahan dengan seperti itu kita tercatat sebagai umat Nabi Muhammad. Sudah tu alai. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Kemudian terlihat bekas sujudnya. Di antaro bekas sujud tu, urang nan acok sujuik, pasti kaniangnyo tu bakasan agak saketek banyaknyo. Bukan itamnyo. Iya kan? Ibu-ibu lah. Kalau urang ka parak ka ladang, di siko ko kareh tangannyo ndak? Nah, iyo. Aco itu jo sujuik. Ado bakeh sujuik di kaniang. Ah, bakeh sujuik nan sabananyo, sarupo ibu jo apak tadi. Iya kan? Untuk keperluan rumah ibadat kita, kita keluarkan uang, walaupun melalui kita membuat kue. Anam pitihnyo tu kan untuk musala tu kan? Ha, iyo. Itu manga karajo awak namonyo tu. Ah, itu bakeh dari sujuik. Lai ndak rugi kami tu, Ustaz? Ambo bacoan yo, supayo ibu tambah basumangaik nan katibo. "Man jaa bil hasanah." Sia nan datang dalam iduiknyo ko mambuek nan baiak-baiak, falahu asyru amsaliha, dibaleh dek Allah 10 kali lipek. Ibu nan bawakaf tadi sajuta, 2 juta tu, itu tanpa satahu ibu, indak bara ari ge sudah tu, nyo ganti dek Allah baliak. Yang kita tidak tahu dari mana sumbernya. Min haitsu la yahtasib, yang tidak kamu perkirakan. Wa man jaa bis sayyi'ah, kalau urang mambuek nan buruak, fala yujza illa mithlaha, ndak dibaleh dek Allah doh, kecuali sarupo nan nyo buek. Iya kan? Jadi, kalau ciek awak buek kejahatan, ciek lo balasannyo nyo. Tapi kalau kebaikan, ciek dibuek, paliang ketek balasannyo 10. Kejahatan ciek, ciek lo dibaleh. 10 dibuek, baru 10 lo balasan. Cu itu sayangnyo Allah ka awak. Ambo doaan ibu nan mangaluan pitih untuak biaya kue nan ibu buek tadi, nan ibu bao kamari, nyo ganti dek Allah balipek-lipek gando. Indak nan ambo doakan, Allah lah mangecek dalam ayat tu. Tak ko ndak picayo, ah. Minimal saya balas 10 kali lipat. Ado curitonyo, Ustaz, untuak contoh di kami? Ado. Bu, khalifah nan kaampek, nan partamo Abu Bakar, nan kaduo Umar, nan katigo Utsman, nan kaampek sia? Sia, Bu? Ali bin Abi Thalib. Jadi, kalau kito caliak dari ateh, Bu, namo di balakang namo awak tu namo ayah, ndak namo suami tu. Lai tadanga dek ibu dek micik tu? Kalau apak ibu-ibu si Muslim, namo ibu Ernawati, Ernawati binti Muslim. Ndak namo laki ak di balakang namo tu doh. Urang lah tabiaso se tu kini kan. Ha. Nah, nama ayah kita, itu ayah awak. Jadi, Ali tu namo ayahnyo Abi Talib. Maka namanya Ali bin Abi Talib. Bininyo sia? Bininyo anak Rasulullah. Sia namonyo? Fatimah binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kironyo Fatimah jo Ali ko, Bu, ekonominyo sampik diagiah Allah. Dalam ayat dikecekkan, "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Allah nan malapangkan rasaki, Allah no nan manyampikan. Tapi kalabiahannyo, rasakinyo sampik, pikirannyo lapang. Nah. Ado awak ko, rasaki murah, pi pikiran sampik taruih. Ndak yo amuah mato lalok doh, pado pitih banyak, bini rancak, suami ganteng, tapi mato ndak amuah lalok. Aia diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam. Itu nan tak ado lai rahmat. Dicubo lo dek Allah. Sudah awak bansaik, dapek lo panyakik. Ndak makan-makan ibu Fatimah ko doh. Nyo tanyo dek suaminyo, "Ah, nan ka lamak, Diak, kalau dipaturuikan ndak makan, tambah kuruih badan beko," cek. Nan kato Fatimah, indak lo tinggi permintaannyo, dek selero sadang patah mungkin. "Buah kurma mudo nan taragak ambo, Da," cek. Dek inyo urang Arab tu buah kurma banyak sinan. Tapi kutiko Fatimah taragak tu, ndak ado kurma ko. Taruih ka pasa, sorang urang manggaleh kurma ko nyo. Ndak bisa lo diago, tingga ciek se buahnyo. Ndak bisa diago. Ya kan? Nah. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, kutiko ka mambayia, kironyo ndak ado pitih dalam dompet doh. Pai bapak-bapak dan ibu-ibu Ali ko pulang baliak. "Lai ado kurma tu, Bang?" "Lai. Tapi pitih pambayia ndak ado." Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, pitih dek Fatimah ko ndak ado lo. Nan ado dinyo kain bekas. "Ayo, Uda jualah kain bekas ko ka Pasa Loak lah." Tajua sarial. Nyo bali buah-buahan tu, sarial lo aragonyo. Lah gadang ati Ali ko, karano lah dapek buah-buahan ko ka dibawo pulang. Tapi dalam parjalanan, ado urang gaek batuak darah. Nyo talalok di tapi jalan, angoknyo sasak. "Nak, tolong apak, Nak. Banyak urang nan lalu tadi, pi ndak amuah manolong apak tu. Darah nan kalua di muluik apak ko busuak mungkin." Ah, nyo tolong dek Ali. Nyo barasiahan darah-darah tu. Ya kan? Nah. "Jadi sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai barubek apak?" "Jo a ka barubek, pitih ndak ado." "Lai makan apak?" "Lah sapakan ndak makan ko. Tu mangko badan ko lamah bana," cek. "A nan ka lamak di apak, Pak?" "Buah korma mudo, Nak," cek. Lai ado di tangan Ali? lai. Untuak sia? Untuak bininyo. Ah, kato Ali, "Ya Allah, istri saya memang sakit keras, tapi usianya masih muda. Ini orang tua ini sudah lansia. Maka, ya Allah, terimalah sedekah saya untuk orang tua ini. Saya mohon, ya Allah, sembuhkanlah penyakit beliau." Nyo karek dek Ali, nyo agiahan sakarek ka gaek tu. Nyo baco dek urang gaek tu, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Nyo makanlah. Alhamdulillah, ndak kalua darah dari muluiknyo lai doh, Bu. Angoknyo ndak sasak lai. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Ya kan? Itu ndak doa, itu tu doh, tu pantun tu mah. Ya kan? Baa, Pak? Alhamdulillah, jadi ubek di ambo, Nak. Tarimo kasih yo, Nak. Allah yang akan mambalasi engkau. Lai ka talok dek Apak bajalan? Insya Allah, Pak. Nak, insya Allah, Nak. Ambo pulang lo yo, Pak. Urang rumah ambo damam lo. Pulanglah, Nak. Tapi supayo nak tagok na tulang Apak, agiahlah nan sakarek tu ka ambo, cek. Yo. Ah, kalau ibu Ali lah. Mati se lah gaek lai, cek. Iko untuak bini den nan sakarek ko. Apak mintak jo nan sakarek ko lai. Tapi Ali ni luar biasa. Samo jo jamaah masjid Musala Mukmin ko. Pamurah. Ya Allah. Sebenarnya ini untuk istri saya. Tapi melihat wajah, raut wajah orang tua ini, saya sangat kasihan, ya Allah. Namun tidak ada yang akan saya bawa pulang lagi, karena saya miskin. Tapi Engkau kaya, ya Allah. Walaupun saya miskin, Allah Maha Kaya. Maka saya mohon bantuan Engkau, ya Allah. Nyo agiahan nan sakarek tu. Baitu nyo makan dek gaek tu nan sakarek tu, talok dinyo lari. Cigin se wek lari dah. Eh, cigin wek. Ali galak mancaliak, "Ya Allah, Engkau Maha Kaya, Engkau Maha Pemurah." Hanya dengan sepotong buah kurma muda, orang tua tadi bisa berlari, ya Allah. Tapi nan ka ambo bao pulang ndak ado lai. Ambo yakin Engkau pasti mambantu ambo, ya Allah. Taseyok-seyok se lah langkah Ali ko pulang. Kalau urang Toluak Kabuang ko bininyo tu, ah, lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bao pulang lai. Tu malenggang tu pulang je. Untuang bininyo anak Rasulullah, anak Rasulullah. Inyo tibo di laman, ya kan? Istrinyo nan sakik tadi lah duduak di kurisi di lua, di teras. Mukonyo lah pakai badak Avon. Iya kan? Lah barasiah, ndak bantuak urang sakik lai dah. Inyo lah mangecek dulu. "Assalamualaika ya suamiku. Selamat engkau, wahai suamiku. Saya bangga punya suami seperti engkau. Istri sakit, kita miskin, tapi kamu lulus dari ujian Allah. Orang tua yang batuk darah itu bukan manusia, wahai suamiku, tapi malaikat yang menyamar." Itu kata ayah. Ayah tu sia? Rasulullah. Tadi inyo lari, yo dak? Iyo. Ka ma nyo, kato Ali? Nyo ka rumah awak ko. Manga? Magiah ambo ubek. A ubeknyo? Kurma mudo. Tu malah sehat ambo, disehatkan dek Allah. Disehatkan ambo dek Allah sudah makan kurma tadi. Bang, ado titipan untuak abang. Ado, babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh meja. Apo isinyo, Diak? Ndak ambo caliak doh. Bang, kok ndak dicaliak? Sabab katonyo untuak abang. Ndak berhak ambo mancaliak. Bara lo ka jujur bininyo tu, Pak. Kalau bini apak, lah nyo kakeh malakik apak pulang. Ya kan? Ya, ya kan? Nah. Nyo ingin tahu isinyo, eh. Nah, ya kan? Ah, tu. Nyo caliak dek Ali, kironyo 10 buah dalimo. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak yang menyumbang untuk Musala Al-Mukmin ini, seperti itu pula hendaknya. Itu nan ambo curito tu nan paliang randah tu. Nan paliang randah. Ah, nan paliang tingginyo ambo curitoan, lai ndak takantuak ibu lah? Lai amuah jo mandanga baru? Ko pindah curito dari Arab ka Amerika lai. Bu! Jadi di Amerika, kan ado urang kulik itam. Namonyo Ewor Kelly. Umua 10 tahun baru, tapi nyo taat baagamo. Kemudian malang nasibnyo, ayahnyo maningga jo induaknyo jarak 10 minik sajo. Ah, kato induaknyo sabalun mati, "Ewor Kelly, warisan ndak ado untuak ang. Jadi, pambali makanan untuak satahun ado. Sasudah tu bakarajo yo, Nak. Jan mintak-mintak. Urang nan suko mintak-mintak, mako mukonyo di akhirat nanti tulang sajo, ndak ado dagiang." Ibu ado ndak mancaliak urang manggali kubua, takali kubua lamo, batamu jo tangkurak? Alah mancaliak? Ha. Ah, bantuak tangkurak tu muko urang mintak-mintak nanti di akhirat. Ndak ado dagiangnyo. Ya kan? Jadi mamintak sajolah ka Allah. Sabab Allah tu ndak pernah cash flow-nyo kosong. Ndak pernah cash flow Allah tu kosong. Ya kan? Lah maningga urang gaeknyo, lah abih untuak mambali makanan nan satahun tu, lah abih ndak ado lai, malamar karajo ndak ditarimo urang, lah doak ketek. Jadi tukang semir sepatu indak lo laku, ka mambasuah piriang di rumah makan indak picayo urang, jadi tukang parkir alun picayo, paruik lapa. Nampak dinyo urang manjua kue di rumah. Nyo turuik ka sinan. Kiro urang ndak ado nampak. Nyo baco salam tu. "Assalamualaikum ya, assalamualaikum ya ahlal bait." Iya kan? Nyo sabananyo ka mintak kue ko. Tapi takana pasan amaknyo. Kalua urang dari lapau tu, anak ketek umua 8 tahun, padusi. "Ah, kaba Bang, a nan bisa awak bantu?" cek. "Ndak ado doh, Diak, Abang salah ketuk tadi mah." Kiro anak ketek tu arif. "Abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak lutuik Abang maretek, muko Abang pucek, Abang kalaparan kan?" Jadi ibu-ibu nan tak maimbau-imbau makan tu mungkin sadang lapa nah mungkin. Ya kan? Ndak takana dinyo pabasuahan ustaz dah. Ya kan? Diagiah sajolah ustaz tu sudah isya ko aja. Bu! Jadi anak ketek tu arif. "Bang, Abang lapa ko mah, Bang." Nyo buek susu kambiang ka balakang. Susu kambiang angek tu nyo angek nah. Tu nyo agiah roti sandwich. Sandwich, sandwich. "Ko bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali, Adit, Kakanda tu. Iko sadakah kami dari rumah ko. Kami diagiah labiah rasaki dek Allah. Kalau alun dapek karajo, kanda siko sajolah makan." Itu alok nak. Jadi dalam iduik, arif tu paralu. Lai tadanga dek Ibu tu? Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti se lai. Iya kan? Tu tando lah bosannyo tu mah. Jan dicaliak jam dak. Tamaik curito ko, pulang lai. Ya. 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 Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, lai gak 10 kalinyo sinan. Dapek mandeh angkek dinyo, kayo, elok. Singkek curito, nyo sakolah di mandeh angkek ko. Sampai ke perguruan tinggi. Bu! Ya, kan? Sampailah anak tadi jadi dokter spesialis. Dipicayo lo jadi direktur rumah sakit penyakit dalam. Ya kan? Anak kecil yang memberi dia kue dulu, itu sudah gadis pula, malang lo nasibnyo. dapek kanker payudara. Lah stadium 4. Dirujuklah barubek ka sinan. Mambaco surek rujukan, manangih Eworkeli ko. Ya Allah, ternyata pasien yang sakit parah ini, anak kecil 16 tahun yang lalu yang membantu anak yatim. Anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau tahu, ya Allah. Engkau Maha Tahu semuanya. Sekarang sakitnya berat ini, ya Allah. Dengan ilmu kedokteran yang Engkau berikan kepada saya, saya akan merawat anak ini. Tapi kesembuhan hanya di tangan Engkau, ya Allah. Tolong saya, ya Allah. Anak ini anak baik, sembuhkan dia, ya Allah. Jadi dokter ko dek dokter taat, Bu, nyo salat tahajud, salat duha, salat hajat, salat sunat tobat, nyo doaan taruih pasiennyo ko. Alhamdulillah, 5 bulan barubek anak tu, sehat. Tapi kutiko ka mambayia manangih. Mambayia maha, urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka, jo a ka dibayia. Sadang manangih tu tadanga suaro di sabalah. "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya. Saya ndak pernah lupa denganmu, Dik. Saya adalah Eworkeli, anak yatim 16 tahun yang lalu yang engkau beri makan dengan susu kambing dan roti dengan izin Allah. 16 tahun kemudian, Allah membalas jasa baikmu. Sekarang engkau pulanglah, tidak bayar lagi. Karena engkau telah membantu anak." Ndak jadinyo mambayia, Bu. Pian 16 tahun. Iya kan? Kalau ndak dapek gantinyo pitih ibu tadi 3 hari ko, tunggu 16 tahun. Kok indak juo, tandonyo ka nyo lipek gandoan dek Allah di sarugo. Orang yang berbuat baik ndak akan disia-siakan oleh Allah. Jadi dalam iduik ko sajak jago lalok sampai lalok baliak, babuek baiak sajolah. Jan babuek nan buruak. Iya kan? Ndak jadinyo mambayia doh. Sampai sinan sajo curitonyo, Pak Ustaz? Indak. Kiro dek anak tu mudo, setelah sehat, capek pulihnyo. Ndak tangguang rancaknyo kiro anak tu doh lah sehat. Iya kan? Kanai ati dokter ko nan jadi ka inyo. Dokter ko doh dokter taat, nyo ndak amuah pacaran doh. Lansuang se nyo lamar jadi bininyo. Bu, ibu sudah sakik kanker. Lah sehat. Iya kan? Kini sasudah sehat tu kanai ati dokter nan marawat ibu tu. Nyo direktur rumah sakik panyakik dalam, taat baagamo. Nyo lamar ibu, ibu tulak? Ha, iyo itu. Iya kan? Nyo lamar anak gadih ko dek dokter Eworkeli tu, jo bahaso Inggris, sabab nyo urang Amerika. Ndak dapek dek ambo bahaso Inggris tu. Dipindah se ka bahaso Taluak Kabuang. Lain ndak, Pak? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ya kan? Kiro anak gadih tu atinyo lah di dalam lo. Ya kan? Nyo baleh lo pantun ko. Jo bahaso Inggris, indak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Taluak Kabuang. Ah, kecek anak gadih tu. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu. Dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati. Iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Basobok ndak ka lorong? Basobok ndak kalorok? Wah, itu barang gua. Ha. Kalau baitu, ndak batapuak sabalah tangan tu doh. Iya kan? Bu. Akhirnyo inyo menikah. Di sampiang rumahnyo, ha, nyo lah nikah tu, ado musala alun sudah. Nyo sudah se baduo, laki bini. Kini musala awak ko indak baduo awak manyudahan, bersama-sama. Yang telah ibu mulai tadi dengan lelang kue. Mudah-mudahan musala kita ini cepat selesainya. Amin. Nah, itulah curito kito malam kini. Semoga Allah Subhanahu wa Taala memberikan yang terbaik kepada kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.